Ajahn, what is the best technique to cope with physical pains like the legs getting numb, back pain, etc. during meditation? ก็อยากท่านอาจารย์ต้องวิธีไหนดีที่สุดที่จะสู้กับความเจ็บปวดตามขาตามหลังครับเวลานั่งสมาธิถ้าเราทำสติทำสมาธิจิตสงบไปก่อนที่จะมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็โชคดี If we develop mindfulness and concentration and the mind goes peaceful before any painful feelings arise, then we're quite lucky. เมื่อจิตสงบแล้วนี่ทุกขเวทนานั้นจะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เพราะจิตนั้นจะไม่สนใจกับทุกขเวทนานั้น For when the mind is peaceful, then painful feelings will not be very strong because the mind is more focused on its meditation object than the actual feelings. และถ้าทำสติทำสมาธิจนชำนาญก็จะมีสติปัญญาที่จะแยกจิตออกจากกายออกจากทุกขเวทนา And if one develops concentration until one is skilled at this, then one will have the mindfulness and wisdom to actually separate the painful feelings out from one's mind. เมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นถ้าเราจะพิจารณาแยกจิตออกจากร่างกายนี่คือว่าใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายว่าก้อนธาตุอันนี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ And in developing the concentration and having mindfulness and wisdom, separating one's mind out from one's body, contemplating that this body is made up of the four physical elements of earth, water, air and fire. ก้อนธาตุอันนี้ไม่ใช่ใจของเราใจของเราก็อยู่ส่วนหนึ่งร่างกายเราก็อยู่ส่วนหนึ่ง Seeing that these physical elements of the body are not the mind, seeing that the body is one thing and that the feelings, or seeing that the body is one thing and that the mind is another thing. แล้วเราก็แยกใจออกจากทุกขเวทนาว่าทุกขเวทนานั้นเป็นอาการอันหนึ่งเนื่องด้วยกายไม่ใช่จิตนี้ And we also separate the mind out from the painful feelings, seeing that feelings are conditional upon the body and yet they are not the mind. ถ้าสติสมาธิตั้งมั่นมีอุบายปัญญาพิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้ทุกขเวทนาไม่ใช่จิตแยกออกเป็น3ส่วนจิตก็จะมีความสงบเยือกเย็นวางทุกขเวทนานั้น And if we have mindfulness and concentration and contemplating these things, we will then be able to separate these things out, seeing that the body is one thing, the mind is another thing, and likewise the feeling is another thing. They are three separate, distinct things. And so the mind can separate itself out from these painful feelings. บางครั้งเมื่อมีสติปัญญาพิจารณาปล่อยวางจิตอาจจะรวมเข้าสู่ความสงบทุกขเวทนานั้นอาจจะหายไปเลยก็ได้ And in contemplating in such a way, the mind may actually enter into concentration again, and these painful feelings may actually vanish by themselves. บางครั้งเมื่อมีสติปัญญาพิจารณากายพิจารณาทุกขเวทนาจิตอาจจะรวมเข้าสู่ความสงบแต่ทุกขเวทนายังทรงตัวอยู่แต่ไม่ทำให้จิตหวั่นไหว And sometimes when contemplating these painful feelings, บางครั้งมีสติมีปัญญาพิจารณาร่างกายพิจารณาทุกขเวทนาเห็นและจิตรวมเข้าสู่ความสงบแต่ว่าทุกขเวทนานั้นยังมีอยู่แต่ไม่ทำให้จิตหวั่นไหวAnd sometimes in contemplating the body and the painful feelings, the mind will go into concentration again, and yet these painful feelings are not completely gone. However, the mind will not be shaken or moved by these painful feelings. จิตจะแยกจากทุกขเวทนาเป็นคนละส่วนกันเหมือนน้ำกับน้ำมันอยู่ด้วยกันแต่ไม่ติดกัน The mind will separate itself out from these painful feelings, just like water and oil separate themselves out, being separate entities. แบบที่หนึ่งนี้สำหรับคนที่ทำจิตให้สงบแล้วแบบที่หนึ่งนี้ที่พูดให้ฟังสำหรับคนที่ทำจิตให้สงบแล้ว This approach that I have just mentioned can be taken by somebody who is able to make their mind peaceful. แบบที่สองสำหรับผู้ที่ทำสติทำสมาธิแต่จิตยังไม่สงบแ
แต่เกิดทุกขเวทนาเกิดขึ้น The second approach is for those who, in developing mindfulness and concentration, are still not yet able to make their mind peaceful and painful feelings arise upon the body. ในเบื้องต้นนั้นให้ใช้ขันติคือความอดทนอดกั้นต่อทุกขเวทนานั้นก่อน In the beginning, one has to use patience and endurance with these feelings. อาจจะทนสัก5 นาที10หรือ10 นาทีตามกำลังใจของเรา One may endure for 5 or 10 minutes depending on the strength of one's mind. ถ้าทนไม่ได้ก็เปลี่ยนอิริยาบถ And if one is not able to endure these anymore, then one can change one's posture. หรือไม่ก็ลุกไปเดินยังกรม Or one can get up and go walking meditation. แต่ถ้าเราต้องการที่จะฝึกสติที่จะอดทนต่อสู้กับทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นนั้น However, if we wish to develop mindfulness so that we can fight or endure these painful feelings, ในเบื้องต้นเราอาจจะใช้กำลังของสมาธิข่มโดยการที่จะมีสติจดจ่ออยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนาแต่เพียงอย่างเดียว we can try using the power of concentration by keeping our mindfulness focused upon the meditation object. แต่ถ้าทุกขเวทนาแรงกล้ากำลังของสติสมาธิหรือความอดทนไม่เพียงพอเราก็ควรที่จะเปลี่ยนอิริยาบถ However, if the feelings are very strong, very painful, and one's mindfulness and concentration and endurance are not able to cope with these, then one should change one's posture. ถ้าเราฝึกหัดทำสมาธิภาวนาอยู่บ่อยๆอยู่เสมอๆแล้วเนี่ยเมื่อจิตเรามีความสงบอยู่บ่อยๆเนี่ยเราจะมีกำลังสติปัญญาที่จะพิจารณาร่างกายพิจารณาทุกขเวทนาได้โดยง่าย And if we develop concentration and practicing concentration frequently, then mindfulness and wisdom will arise that is able for us to contemplate this body and to clearly understand the nature of the body and painful feelings. ไม่เป็นไรหรอกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอรหันต์ทุกพระองค์ท่านก็ผ่านความทุกข์ยากลำบากแบบเรานี่แหละ Don't be worried about this for all of the Buddhas and all of the Arahant disciples. They've all had to pass through this stage of practice. เราก็ต้องมีความอดทนหน่อย And so we just have to try and endure with these things.